Ọ gbobọ gbunu na. Ẹ i ju ọ tie mwẹ. Ọ wẹ irẹn mina miẹn wẹ. Gu do a ye owẹ a gbe irẹn vbe imina. Ijosa, miẹn emwi na miẹn vbe agbọn baba. Ọ wẹ do a ye owẹ gbe irẹn. Sister, ọmwa gha mwẹ ekhọe ne ọ wegbe, eh? Ọmwa gha mwẹ egbe, imina dan, ọ mina. Ọ mẹ miẹn emwi ekherhe na khin na. Sister, gie kpe ne u si ye emwi ẹre, ọ wẹ do a ye owẹ gbe, imẹ ye owẹ gbe ẹsẹ. Sister, gie kpa. Ẹ o, Abiẹwa, ọnii nọ wẹ, ẹ gie gha emwi ne I ru sha o. Ọkhọ nọ emwi ne u ru, ọ ma kan mwẹ. Iye boys. Ọ wẹ ne I mu wẹ igba seven. Wẹ ne wẹ ne I tie wẹ e sister. Vbene wẹ na bi mẹ, I tie wẹ sister. Owẹ na giagia lu egbe. Ọ nọ gbe na seven sef. Ya wa mu wẹ. Owẹ too much. Owẹ gba. Too much na gbe. Owẹ lele gbe. Iye, iye, Jesu. Imina ye na. Iye mwẹ o. Iye. Eo, Osanobua. Eo, Abiẹwa. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Ọ ma do ye owẹ ya gbe mwẹ. Abiẹwa. Abiẹwa mẹ bẹghe a. Iye mwẹ. Jesu. Jesu. Eo, eo, eo. Uwẹ tie ovbi iye mwẹ o. Iye mwẹ. Abiẹwa, ovbi mwẹ. Ọ gha gbe mẹ ave nẹ na. Uwẹ ne wa vbiẹ kherhe. Unu ọkọ ẹtin. Iye mwẹ. Ya mu wẹ, ọ mẹ wẹ ye. Good. Wa ma vbe. Hello. Eo, Abiẹwa, kọ ne I ya ye ẹ? Ẹn, kọ, te emwi hia ma. Ẹn, de emwi ne ọ khin ọghe school. Ẹn, I, wẹ a ta, wẹ a tie, I gha tie mwẹ mummy, mummy, a tie mwẹ sister. Ikpe ne I ke tama wẹ. A? A tie mwẹ sister la wowo, a tie mwẹ sister, I gha tie mummy, mummy. A? Emwi ọkpọkpọ khian wa tama wẹ uhunmwu a? Vbene a ya ku emwi. Uwẹ, wa ta nẹ, ẹ i gha tie mummy, mummy. Anihin. Ne ya tie mummy, anihin. Anihin, de ne uwẹ rẹn? Owẹ ni nọ. I tama mwẹ gu khian mudia kẹ mwẹ vbe ototọ. De ne uwẹ na gha die ototọ? Emwi ni mẹ rẹn, owẹ ni nọ, wa ghi ya tie mummy. Ẹ, uwẹ mwẹ ke wẹ biẹlẹ mu ye a. De ne u ta nẹ? dẹghe I na ta wẹ ne ọ ma gha tie mẹ mummy, vbe uwẹ a ta ẹre. O, mẹ họn, mẹ wa to lift na, I họn, u tama nọ wẹ, ẹ gha tie mẹ mummy, ẹ gha tie mẹ mummy. Okay, oh, that means wẹ biẹ nẹ, u ma ru tẹmwata ma mwẹ. Vbọ I biẹ nẹ, I ma ọni tẹmwata ma wẹ, deghẹ uwẹ. Dọnọ wẹ te a biẹ ye uwa ẹre, ne ẹ gha tie wẹ mummy. Uwẹ, vbe ẹwẹn na ne uwẹ ghe na, vbene u ghe ẹwẹn na, ẹwẹn na fọmwa na ya rrie, na ya. Mẹ a miẹn ẹwẹn na, ọghọ ne ọ ka biẹ nẹ. Vbọ ọghọ ne ọ ka biẹ nẹ, wa tama mwẹ nẹ. La wo wo zẹ tu miẹn emwi isu owa ne u kia ya rrie, ẹwẹn na vbene uwẹ ghe na, de ọghọ ne ọ ka biẹ nẹ ghe, de ẹwẹn na na khin nẹ. Wa tama mwẹ nẹ. Danmwehọ. Okay, wẹ biẹ nẹ vbe owa, u ma ru tẹmwata ma mwẹ. An? De ne I na tie iwe nọ tie mwẹ, so, nọ tie mwẹ mummy. Ọmọ ne uwẹ biẹ ye owa, ọ ghi tie wẹ mummy, wẹ ne ghẹ tie wẹ mummy. Rhunmwuda wẹ u do ghe. Wa jua, do ghe nọ ni khin. Ya yo, ya wa yo, but tẹmwata ma mwẹ. I ka mu ẹma wẹ ban, u ma rẹn ghẹ ra. Ghẹ, ghẹ, dekẹ na, dekẹ nọ khin na, wẹ ma, wẹ na fe na ya miẹn na, na ya wọn nọ mua. La ọni sẹ, do a do rhie emwi vbe owa ne u do rhie. Lare. Ah. Sister, I ma ye understand. Egbe na ya wa wo mwẹ, ẹo, mẹ ọ force iye mwẹ ne ọ biẹ mwẹ dia agbọn a. Sister, I nọ wẹ. Rhunmwuda vbene iye mwẹ ya yin, ẹ i ye ọmwa ya yin ẹn. Ya call iye mwẹ wa sọn. Ọ wẹ, ọ tie ẹbọ mẹ, ọ wẹ, wẹ ọ sẹ ne I na call irẹn wa sọn, ọ sẹ ne I na call irẹn, ne I tie irẹn vbe ẹdẹ agbe. Ọ si ẹe na, I miẹn mu obọ ru na. Ha. Vbe ọghọ ni vbọ? Mẹ ma rẹn vbene ọmwa ya biẹ, I ma rẹn vbene ọmwa mwa giẹgiẹ ọmọ ẹre. Sokpan ọkpa nọ, ẹgbẹe uyinmwẹ ni ọ ma de yọ, ne iye uwẹ yin na, ọ ma de yọ yeye, I ma support ẹre ni. Ya nọ ẹgbẹe. Ne I nọ ẹn, ne ọ si ọ na yin uyinmwẹ atosi na. Ya nọ ẹn. Sister, u better nọ ẹn. U better nọ ẹn rhunmwuda u ma na nọ ẹn ẹse. Hẹn, emwi ne a ru vbe owa na, emwi ne a ru, u ma ya khian lẹga vbe owa na. Unu na da ro nọ, ọ ma kan mwẹ. Uhunmwu uwa ghi yo, ẹ ghi ma vbe owa na, ọ khian lẹga. Uhunmwu uwa ghi yo, ọ khian lẹga. Ọ ma kan mwẹ, te ne a ta nẹ. Iye ọ khian ye obọ si ọma ẹre. Wẹ kan mwẹ winna rẹ. Mẹ ọ bi wẹ a? Iyobọ mẹ ye. Ẹghẹ a wa vbe sẹ nẹ ne a ya rẹn ọdọ ban, ugbẹn a ma lele mẹ a rrie owa gba. Ọ ma kan mwẹ, te ne a ta nẹ. Wa rẹn vbene uwa ghi yo khian, to fun uwa rẹn ne khian na giẹn. Sister, unu miẹn ta yọ. Sister. Sister, unu miẹn ta. Ọ wa ma. Let me come in now, huh? Sister. Hello, sister. Egbe mwẹ ma wẹ vbe. Not again. Not again. Eh? Sister, mẹ kaka mu wẹ vbe dere, no, I tie mwẹ egbe avbe ọna emwi. Eh? Egbe emwi vbe yan na, e family a na ta. I miẹn obọ vbe ọghe pastor, I miẹn obọ ọtẹn mwẹ. Ah ah, wẹ ọ ka wẹ mwẹ nian, wẹ I kan mwẹ ne uwẹ i do ya kpokpo mẹ vbọ. Mẹ ọ si ẹre na ye na. Ah? I vbe ya khama egbe wẹ, u ovbi uwa zẹ a. Sister, I ya kpokpo mwẹ. Ẹ i ya kpokpo mwẹ. Ah ah. First, wẹ ọ ka suẹn gbinna na. Ha? Wẹ ọ suẹn gbinna na, okuo ghi rre nene, a ghi involve mẹ. Eh? Mu ọmwa ne ọ si amẹ ne ọ si ọnii ra? Wẹ ọ ye obọ wẹ si nian? Ẹrẹ emwa na, ọ sẹ na guan tẹmwẹ, nọ mwẹ dọrọ emwa, dọrọ emwa. Ẹrẹ emwa sẹ na van nọ. Wẹ ọ ni a khuọn ta yi? Ha? Sister, ghẹ ne I wa tama wẹ. Do wẹ a kẹ wẹ bu a dee, ne u do tobọ wẹ solve the problem ne ọ rre otọ na. Ne u ye obọ wẹ si. Do solve ẹre ne u a dee nian. Ah, then wẹ na kpokpo mẹ phone ba. Ọ dee nian, wẹ te ne na biẹ wa nọ vbe wẹ. Tie ẹre. Ẹhẹn. Ọ na kha, ọ ma gie uwẹ tie ẹre vbe phone. Ọ ma gie uwẹ tie ẹre nian. Sister, la wo wẹ mwẹ visitor, ya tie wẹ werriegbe. Ya tie wẹ later. Wa gbogbo gha zẹ vbe phone mẹ. Vbọ sunu na? Vbọ ru? Amini. Ọsẹ mwẹ egbe wa wọ mwẹ, sister mwẹ nọ. Eh? Iran vbe ovbi ẹre, ọ wa khian ghẹ mu van vbe owa. Emwi ne ọ sunu na ni ta vbe mẹ na, a ta vbe mẹ vbe ore nian, mẹ a oghe vbe wẹ, oghe iran ta wẹ ẹ sunu. Cause ọna ne uwẹ na wa van nọ vbe erha na na, ha, ma wẹ ma bọ vbe, cause ẹ rhie uka je. Nene emwi ọkhua mwẹ vbe unu vbene iran ta ladian. Ọkhua mwẹ. Tama mwẹ ọse wẹ khin. Imagine, e sister mwẹ, rẹn biabia owa wẹn sẹ vberriọ. Ọ khama iran odọ ghi ma biẹ. Ọ vbe a khama ovbi ẹre ne ọ tie sister. Osanobua mwẹ gba ẹre dan. Ọ na emwi vbe sunu vbe otọ ẹka. Mẹ te wẹ te ẹre ọna na sunu, ghe mwẹ ghe wẹ. Ha, vbene a khin. Levba sẹ evba, ọ wo vbe iyẹn, rẹn emwi ne a miẹn ọdọ a ye owẹ a gbe irẹn vbe asọn. Emwi ne ọ ye obọ ẹre si. Vbene a khin, emwi ne a ya mu ọmwa azẹn na khin, ọ do a mu ovbi ẹre azẹn ra? And egbe ne ma ta na, ẹ ghi mẹ ma rrie family. Ẹo. Ọ wẹ ne I ya khama pastor. Vbe ya kunu mwẹ ra dia ya tama pastor ẹ. Nene ẹvbo ebo ne irẹn ye vbe odọ, iran ye church vbe odọ. Wẹ irẹn tobọ iran rrie nene church, ne ọ khama pastor. Ẹsẹ, ọ ye na miẹn wẹ te sister mwẹ, ọ jọ na emwi do ya gbe mwẹ ye ẹse. Rhunmwuda ovbi ọmwa ne ọ ye kherhe vbe ikeko kẹ. Ha? Te te ya rhie ẹre gie iye ne ọ bu iye vbe odọ, ra okpia ne ọ lele na nian. Ọmọ okpia nẹ, ne a tọkpa nọ kẹ. Do wa bu ne okpia ne ya stay kẹ vbe owa. Ne egbe miẹn na ọ khin mẹ. Sẹ mwẹ, wa wa ru emwi ne ekhọe wẹ ne u ru. Because avbe ẹse ne ọ ba lu ẹre na, mẹ like ẹre. Ọmọ, sẹ vbene I fu ẹre ne I do relax. Gbe wọ ne I fu ẹre na tua gbe. Vbene ọ rhirhi a ye, ọ vbe gu mwẹ o. Ah, baby, wẹ rre emwa? Phone wẹ ring vbe uwẹ, wa sẹ phone wẹ vbe uwẹ. Phone wẹ ring? Yeah. I know your international call nọ nia. La, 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 I mẹ ti mu. U mẹ ti mu. I ma understand. U vbe mu ẹmwẹ lẹ mẹ a? Baby, I mu ẹmwẹ lẹ nuẹn. I wi mẹ ti mu, I'm not in the mood. Ah. I need the mood to pick the call. Azẹkpẹ ya call me no one back. Okay, you mean I should take it inside? Yes. No wahala, you go wa. Hell, hell, you no understand. Make this woman leave me o. When the woman na see me, eh? Or when you get in wa son, and a son ni me ya me chance. Oh, we are calling me, me ti mu, imu, imu, imu. Make she leave me o. Hey. Owa mẹ te wa rrie na. Ah. Ah. Ovbi ima. Abi iwa ẹre uwa? Abi iwa ẹre uwa, ladian ba wẹ iran ya dee. Ah. Okay. Ke uwẹ rẹn ọ ladian? Awa, awa, ima rẹn. Ẹhẹn, ọta ni ọ ni mi nọ wẹ. Ekpẹ ne ọ sunu ovbi ima na wẹ ma họn. Owa. Yes. Ah, what's sunu? Is she okay? Abi owa ma khama wẹ ne ọ sunu ovbi ima? No, a ma te rhọkpa ma mwẹ. Okay. U wẹ rre abi owa deba court? A court? Yes. No. Ọ tun vbe rhie arriọghọ bu oho ẹse. Egbe ẹse rhie arriọghọ. No, ma je gbe vberriọ. No, no. Ma je gbe vberriọ. No. Rhunmwuda iye tie mwẹ. Ọ gha nọ ta wẹ abi owa. Ọ ye owẹ ya gbe irẹn vbe asọn. Ọ gha tama mwẹ, yes. Cause mẹ vbene imẹ khian tọ ni ladian rẹ, zẹ vbe gba khian ghẹ, ọ ya mwẹ wẹ ne I vbe ya nọ wẹ. De te u rhie arriọghọ bo, eke ne u rhie arrie ọghe prophet o, any place at all. No, no, there's nothing like that. Oh, what is strange? Ọ ma do kha vberriọ ni. Imẹ to rhie ẹre ba. All right. Kọ, la gu mwẹ abọ ude o. No wahala. Abọ ude. Ya gu ẹguan, ya gu ẹguan. Ọ ma. All right. Kọ. Ẹ te kọ ẹ wa gu egbe vberriọ. Ẹ to wẹ egbe. Sokpan kpa nẹ, a miẹn emwi ne a ru emwi oya ne ọ bọ a ghẹ. Do wu obọ mwẹ je. Do wu. Ọ ma sẹ, wu, do wu ẹ na, wu ọba rẹ. Do wu ẹ na, do wu ẹ na. Biewa! Sister. Bọsọ nu wa ẹmwẹ a? Ao. Wa ghẹghẹ mẹ picture vbe otọ. A yan picture yi. Sister, the picture mwẹ nọ, I ga kpakpa gha rre egbe, I na wẹ ne I rhie ladian vbe owa, ni dust ẹre yo. Biewa. Ma. A yan picture. The picture mwẹ nọ, sister. Uwa ghẹ la, uwa rhie picture, uwa do a mu ẹn. Ba ta gbọn dẹ. Sister, ọghẹ na, I ga kpakpa wẹ fun egbe ọ si ẹ. I only dẹghe the picture. I only dẹghe ọmwa ne ọ rre picture na, Biewa. Sister, e picture mwẹ. Iwẹ ni sẹ nẹ! Oh, sister. Abiewa mwẹ nẹ. Sister, mo wa rhie picture wẹ ladian, u do a fiẹ. Ẹ o, I ma fiẹ emwi. Gu mwẹ dẹghe picture ni. I ga kpakpa gha. Biewa, gu mwẹ dẹghe picture ni. Where is Selby you are? Oh, sister. Gu mwẹ dẹghe picture ni. Sister, sister, mo yan picture. Ọmọ mwẹ nọ. Ọ ye ghe nẹ a? Sister na. Ọ ye nẹ a? Gu mwẹ dẹghe. Ya Selby you are o. Mo ye mẹ. Biewa, mo ye mẹ. Sister, go. Biewa. Ovbi iye mẹ. Biewa. Wẹ te ko vbe wẹ gbegbe vberriọ. Biewa, I jọ wẹ jọ wẹ mọ. Iwu. Iwu. Biewa. Holy Michael. Elio, ja Jehovah Emmanuel. Holy Michael. I see rejection. Ovbi mwẹ, iyuẹ rre ẹvbo. Ja. I bẹghe okpia. Okpia mu iyuẹ fi, ọ wẹ ne ọ tie irẹn mummy, ne ọ tie irẹn sister. Ọ ma ne okpia ni irẹn wẹ irẹn ka biẹ nẹ. Ọnii emwi ne imẹ bẹghe, uwẹ a gualọ. Iye la, ọni uwẹ mẹ, ne u miẹn eke na rẹn ghi yan biẹ mwẹ, ne ọ mina miẹn mwẹ, ne I rre ba ye. Da, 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 da. Elio. Ya mẹ te ruẹ nuẹn. Sokpan ya rhie foto ọghe iyuẹ rre. Ya wẹ, kpẹdẹ iyọn, 7 days, ẹ i khian ya ru emwi yọ. Efoto ni u do rhie ẹre. Wa eso owa, ovbi ovbiẹ, u rhie owẹ ladian, u ya fi emwi. Iye, wẹ yoyi ghẹ khian ya ẹmwẹ mwẹ. Elio, ẹmwẹ mwẹ, sokpan ọ kere. Iyo nọ ye wẹ rre. Rhunmwuda I bẹghe wẹ erha nian, ẹ i ra. Iyo bẹ ọmwa ne ẹmwẹ ra, okay. Ẹ nọ ye wẹ rre gualọ. Ọ ye wẹ rre. Ọ dẹ gbe rhie wẹ zẹ vbe ọmọ koko ẹse. Elio, ya rhie foto rre. Elio, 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 ya, ya, Emmanuel. Abẹ wa gbe. Sister. Sister, mo mẹ ya mẹ je o, ọghe ne a tie sister. Mo mẹ biẹ mwẹ ọghe ne a tie sister. Sister, kpia. Abẹ wa gbe mwẹ wa o, wa dee. Abẹ wa khian gbe iye wa. Ẹ je. Abẹ wa. Mo ne wa gu ni ma ẹghighi mẹ je. Ọni ọ ma sẹ. Ẹni je mẹ a gha gba wẹ ne a tie sister. Ya kọlẹ egbe sẹ ẹghẹ ne ọ ya la orhiọn khian ya mu ekọ. Ọni a wẹ na sẹ. Abẹ wa. Ugbe.